Kali ini saya akan bikin tutorialnya. Mungkin yang kemarin banyak gagal pasang elko di luar, kali ini saya coba pasang elko-nya di dalam. Perhatikan ya. Pertama kita beli flasher CR7 biasa buat LED yang ada setelannya. Kita lepas dulu. Kita lepas elko yang gede yang deket transistor nih, kita potong aja. Kita potong, buang yang gede ya, jangan yang kecil. Kita ganti pakai yang 10 mikrofarad 25 volt. Kita pasang di sini. Pasang di kaki, mengganti elko yang tadi dibuang. Jangan lupa polaritasnya masa ke kakinya ya, kaki ini jangan kebalik. Nah, dipasang, tekuk aja, pastikan kenceng, masukkan lagi. Kalau sudah, kita pasang di klakson. Pertama kita cari kabel setrum klaksonnya. Cari kabel setrum, pakai tespen lampu bisa, pejet. Kalau dia nyala berarti setrum. Oke, ini setrum nih. Setrum kita masukkan ke B, ada tulisan B masukkan. Nah, tadi yang dilepas kita pasang kabel, masukkan ke L, ada tulisannya L. Oke, kalau sudah kita coba langsung. Dijamin kalau pakai sistem cara ini, dijamin gak gagal. Bisa disetel. Nah, kita bisa setel ini. Kalau pakai secara ini, saya jamin gak gagal. Silahkan mencoba. Terima kasih.